posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 16 August 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetsani mwachidwi. The DC President wanu wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuzuka monyadira, kuzuka mumupembeza Mulungu, mumuyamika Mulungu pa zabwino zonse zimene akuchitira ife anthu osauka, kuzuka ndi chimwemwe siku la lero. Makamaka nditamva nkhani yonena kuti zipani zina zosusa za PP, UTM, DPP, PPM zikuoneka sopano kuti zazukapo pamene amagonapo kupanga zimene Amalawi akufuna, kupanga gwirizano kuti agwirire ntchito limodzi. Izitu tikuyenera tiziyamike kwambiri, ndi zinthu zimene zili za mtengo wapatali. Makamakaso zimene Amalawi osauka amene amalirira dziko lawo akufuna kugwirira ntchito limodzi. Ino asogoleri aku UTM, APP, akabambe Mai Joyce Banda, Amaki Kasonga, komanso asogoleri achipani cha DPP apita Mutharika ndi gulu lanu. Izi zanyadisa Amalawi kwambiri. Inde mkatimo muli anthu ena oyipa amene akunyasidwa ndi zimenezi. Ziwani kutenera kuti ndiye satanayo. Simungamusangalase wina aliyense chifukwa ife apa ifeyo si ife ndalama. Aliyense sangakondwere, munthu amakondwera ndi ndalama basi. Choncho muli afiti ena, asataniki ena amene akunyasidwa ndi zimene zachitika zija chifukwa tu ndalama ndezi kuperekedwa kuti migwirizano imene isatheke. Koma tikuyamikeni kwambiri asogoleri, mwapanga zinthu zoyamikika kwambiri, zotamandika zimene Mulungu akungoyenera kuti atamandike. Ena amandiyimbira ene mafoni kunena kuti no Akalindo mwapanga chinthu chabwino kuwalimbikisa asogoleri. Oyamikidwa sine, oyamikidwa akhale Mulungu chifukwa ndi amene wapangisa zonsezi kuti zitheke. Andi apapa pempho ndilonena kuti tipemphe zipani zina ngati za odya zake, achinana nkhumwa amene twali ndi welfare ya anthu, achina mwene fumbo. Tatiyeni mupange zimene apanga anzanu, mubwere pamodzi, mugwirire ntchito limodzi to fight the common enemy amene akuzunza anthu kwambiri muno Malawi. Komanso ndazuka mwamphamvu kwambiri chifukwa ndikufuna lero ndilengeze kunena kuti ulendo wa ku Kasasire sopano watheka. Tikuyamikeni Amalawi nonse amene mwapereka katundu osiyanasiyana zovala zokuti anthu akathandizikire kumene koko. Anthu amene akukhala pa kampu la CCAP of the Livingstonia Synod ngati akapolo muziko lawo lomwe, kupanda chisoni ndithu Dr. Lazarus Chakwera kuwalamula ame kukazuza anthu kuchecha zomera zawo, mbewu zawo, kuombera ng'ombe zawo, kuombera mbuzi zawo, kugumula nyumba zawo. Ndizomvesa chisoni anthu akuzunzika, amayi ndi ana, azigogo, azibambo, anyamata akuzunzika pakanopa chakwanano sopano chaka anthu aja akuzunzika. Andi ndimati ndikupempheni inuyo asogoleri amene mukuyang'anira anthu aku Kasasire kunena kuti nthawi yakwana sopano to fight for your freedom in your country. Munyamulane nonse mukaunjikane ku Nkhata Bay kwa DC pakana akuyankheni mayankho anu, mubwerere kumene inu munachokera. Choncho ife Amalawi tikufuna tilengeze kuti ife Amalawi first tili othokoza kwambiri, ndipo la Mulungu likubwera ali tikhala tili pa ulendo wopita sopano ku Kasasire kumene muli ku Amalawi first. Konzekani, timu yathu tikonzeke tikapereke katundu amene iyi kwa anthu amene akuzunzika pa msasa uja wa Livingstonia CCAP pa chechi pajapo, kumakhala osadya, kumamwalira pompo anthu, kumavutikana kulephera sukulu chifukwa cha anthu oyipa mitima, nkhope zoopsa kwambiri, kuwachechera mbewu zawo, nthochi zawo, chimanga chawo, china chilichonse, kuombera ndithu zifiyo zawo. Ndi zinthu zomvesa chisoni kwambiri.
lero ndicheza kwambiri nyumba ndi azibale ake komanso timu yonse ya Michael Usi posatira zimene zachitika masiku apitawa. Ndicheza nanu kwambiri inu a Michael Usi, koma mwina tisanafike kumeneko pa nkhani yathu yayikulu imene ya lero ya Michael Usi Manganya amene akukondedwa sopano ngakhale ku maiko akunja pa zimene akupanga. Ena afika ponena kuti Saulos Chilima sopano wazuka, ankaona ngati Saulos Chilima anafa, koma Saulos Chilima wina anabisidwa in the name of Michael Usi. Michael Usi ukuyenera usamale kwambiri. Tisanafike kumeneko ndafuna ndikutengereni ku Nchisi District Assembly kumene kuli nyasi zoopsa, kumene office ya DC kumene koko ikungoba makobiri. Motero kuti last week yokhayi atenga ndalama yokwanira 12 million kuti akagulire matayala 4 a galimoto. Ndikumazifunsa kuti kodi inu mmene anthu akuzunzikira taxpayers money, inu mungatenge 12 million kukagulira matayala a galimoto? Ndipo tayala limodzi likuchita cost ndalama zingati kwa inu amene munapita ku sukulu? Kuli nyasi ati chifukwa chokuti ati ali mboma yo ndi MCP ku Nchisi District Assembly ko oti staff ya kumene koko ili ni mantha kwambiri. Aja amachedwa Adolfu samatengedwa ngati munthu. Anthu amene amakhuzana ndi za ku accounts satengedwa ngati anthu, akungochita kukakamizidwa kuti azisayina. Motero kuti kusachitike tumaliro kwina kulikonse ndi kukaronga kandi kuchitipa kandi kumwanza kukumatengedwa every week 3 million kumene kuti ndi ku Nchisi District Assembly. Kuli mantha akulu. Panafunika kuti inu a Minister of Local Government muyendere mupite uku kumachedwa ku Nchisi mukaone nyasi zimene zili kumeneko. Anthu akuchita kugwira ntchito mwa mantha kuopa office ya DC kukalipiridwa nkati, ndiye kukubedwa makobiri. Kukubedwa tu makobiri amene ukalondoleza akuoneka kuti anthu osakuyenda ngakhale maulendo mabwanawo akumangopita kumakamanga nyumba zawo. Ndalama zaphweka kwambiri mu boma limeneli, boma la Lazarus Chakwera. Tikachoka pamenepo ulendo wathu ndikufuna ndikutengereni ku Northern Region Water Board kumene kwapangika diru ya mamita 5,000, ndipo diru imene isanayilengeze mu nyuzi olo PPDA sakuziwa china chilichonse kapena kuti alengeze kuti ndi ujeni wapereka ni munthu mmodzi kuti angopanga ujeni single sourcing iyi kumene ku Northern Region Water Board. Tikuyifufuza nkhani imene koma kwabwera mamita, kwaperekedwa contract ya mamita 5,000, ndipo mita ina ili yonse ikugulisidwa pa mtengo wa 1 million. 1 million mita ina ili yonse. Muziwe kunena kuti kulikatangale kwambiri ku Northern Region Water Board. Ndipo amalawi ndikufuna ndikubechereni tikafufuza kuti contract imene waitenga ni ndani, wapasidwa ni ndani, imene iyi ya mamita opanda kulengeza, opanda kunena kuti kunatuluka tenda, tilengeza tibwera pompano tizalengeze kunena kuti diri imene iyi wapasidwa ndi wakuti ndicho linga chokuti apindule zakuti zafaje nthawi ino ya kampeni. Anthu akupanga zoopsa kunjaku kuba ndalama mosiriza pamene akuona kuti zinthu zikunka kumalechereche. Anthu akupangiratu mafilimu okuba makobiri, ndipo mboma munde mukubedwa makobiri. Inu mukukumbukira dzulo talengeza za ku Ministry of Education department yoona zomangamanga kumeneko kuli madiru woopsa oti ma contractors akuzunzika. Anthu akuvutika koopsa m'Malawi munomo, especially ma contractors amene akugwira ntchito zosiyana m'bomamu. Tikunena pano ndalama zawo sizikuperekedwa. Ma certificates apereka ochuluka kwambiri kuti apase ndalama zawo, koma zimene sizikutheka. Anthu ena amene ndikufuna ndi alilire lero ndi ma contractors amarepu 9 amene anayamba kugwira ntchito mu June 2024. Anthu amene wawa ndi agalu leroli akuzunzika koopsa kuziyang'ana ndalamazo zikulowa m'matumba mwa andale. Anthu amene wawa
sakuwerengedwa nkose anthu amarepu 9 macontractors amarepu 9 ena ndi aja ankakangana ku ntchisi uku kumangisana anthu ogwira ntchito za escomuzo kufuna kumangisana chifukwa chonena kuti aboma akuzunza macontractors ena chipitirire kunsanje uku mabanja awo enawo agwedezeka ndalama zawo enawo alandidwa chuma chawo alandidwa ndi angongole chifukwa chosapereka ngongole zimene anazitenga akatapira anthu kukhala from 2024 kuzafika 2025 koma osalandira ndalama zawo andi akuchita kuwauza kuti ati kufuna tichite extend tiloweno mu marepu 10 ndi sono anthu akalowe mu marepu 10 koma sanalandire china chilichonse umangoziwa kunena kuti ziko la manjanjawidi anthu okuba kwambiri anthu amene sawerengera za wina aliyense anthu amene alibe welfare anthu amene akufuna so atitere mwina 5 years aloweso mboma ndiye nkumafusa kuti kodi mbomamu atafuna akatanimo mmene awonongeramu. Nkhani yayikulu ya lero ndikufuna ndipereke malangizo uthenga umenewo ndikanapitisa ndekha kwa Michael Usi koma because of anthu inuyo abale anga osauka platform imene mmayenera muziwe chilungamo ndi yomwe ya the DC kunayenera ndikaupereke uthenga umene kwa Michael Usi pa zabwino zimene yakupanga ndipo ndiyafuna Michael Usi adziwe kunena kuti Amalawi akukondwa nawe kwambiri Amalawi akunyadira na zimene iwe ukupanga kuulula the road that is in government koma ndangofuna ndikupaseni malangizo achimwene kunena kuti kazi wa Noah atatembenuka anapezeka kuti anasanduka icheni chulu cha nchere kandi Yona amene kandi Noah anasanduka chulu cha nchere pamene mukupanga zinthu osamabwerera mbuyo nsilikali akati forward ndi forward mukakhala kuti mufuna muzikasuzumira kumene mwachokerako muzacheredwa ng'ona simasewera ni munthu umakhonza kuyikwira pansana imakhonza kukuyasamulira nkamwa iwe ndikumalowesa mu mutu koma siku lina uzamezedwa ndi ng'ona chonde Michael Usi musamale kwambiri musawerengere za ubale wanu ati khandi inu ndi a president ayi mudziwe kunena kuti kalulu wanamva mawu oyamba achiwiri anakana zija zachitika ndi MCP ndi a Jessica Bwira kukapanga press conference yolusa kwambiri ndikukuza nikunena kuti musamale kwambiri musamasewere ndi MCP ndiyo woopsa ndipo mujite resign mawu amene aja musatenge rightire lero kukamatuluka ma statement ku MCP konko kunena kuti there is a cordial working relationship and Michael Usi and a president afuna azimupasa maudindo amene maulendo osiyana pakana election day ndipo president alirede kugwira naye ntchito bwino imene jandiboza ndi nyenga ndi chinyenga aphunzisi ndi pusi amene ujayo akufuna kuyitanire pafupi akupweteke chonde Michael Usi osakhulupirira munthu wina aliyense pakali pano Paulo Sima uzija yankazako osamangoja pena pali ponse anthu awandi anthu oyipa kwambiri kutero komuza iniyo mudabwe kunena kuti emwe ujana Peter Jessica Bwira jo kumaka tukwana kumanena zoopseza ndi emwe ujaso akuchita solire message yonena kuti no akuti ati relationship ndi a president ili bwino ndipo izili bwino kwambiri imenelo ndibodza imeneyo ndiye ng'ona ilibe chisoni imaonesa ngati ikulira crocodile tears koma ili ndi plani chonde ndipo mukanakhala wina cheusi masiku asalawa ndi ochepa mukanango utayaso udindo wa VP muchite concentrate zanu ndi anzanu khamugwira ntchito ndi a UTM DPP PP imene zakhaliramu PPM anthu akuthokozani koopsa kusiyana ndikuti muziti mwaponda step ina uku
mapanga awiri amavumbisa anthu amene wakonza mapulani wokuti akupweteke. Vuto ndilonena kuti ena ife tikamanena timaoneka ngati ndife amisala osaphunzira anthu achamba, koma ndikukuza ni mawu amene wamuza akumbukira Malawi siku lina kunena kuti izi ananenapo uja wachamba uja wakokeni uja. Chonde Michael usapite ku meeting ina ili yonse ndipo osamangoyenda chisawawa chifukwa amene amachedwa ng'ona wakonzeka kuti akupange chipongwe. Bon Klindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child, ooneka ngati samaziwa Baibulo koma akuliziwa kunena kuti amene anasanduka chulu cha ncheroja ni mkazi wa Loti. Mafuna ndikuzunguzeni muone kuti kodi ife timaziwaso Baibulo. Mkazi wa Loti mkazi wa Loti anasanduka chulu cha nchere from Jeza Village, TA Mabuka Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.